Kache Terangpi hem nangcheleledet. Monit akai along kepinso arloso ta achor chiri nangdorep lapen achor pensi thirap rengrap aseme ta do. Pen kaike tame hem rit kachoboche si ningkang rongjong si pinso tame arloso tame chikakdak mate kajui pulote labangso hemtun atum kedo kethak kasiksak thekangji. Lasonsi pini Phaikuni achiklo niphai 28, 2023 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Angjok Terang arong amekar Subhas Ingti achor Kache Terangpi kedamtang Phaikuni niphai 26, 2023 arni Sunday market kejuidunji pura hem pen barplot amat nonpu anta hem nangcheleledet. Lasi Kache Terangpi ke asomar abangke thomlo. Akebisi abangke ningkan isi ra chiklo jonthom anvetlang. Akebisi abangke chulang ta chujurlang lapen ke achor lapen asomar atum pen ta kachingbohong kachingchek ta ave. Achor Subhas Ingti abangke gari si driving dunbom. Lapen Subhas Ingti ke Sunday arni ta achor Kache Terangpi aphan tangka sitame lodunlang. Market dunji pu amat lasi kepudun ke vangdapprang non osomar ta biheklang pusi kepudun puta pherangke athengno nangchethandun. Lasi netum thangta pupelo hem le chevangthu non oso ta biheklang pusi achor Subhas Ingti abang choningripon. Lapen lapu asopi akleng abang ta pining si class 1 anvetlang. Lasi nang nahok le do sitame hem le chevangthu non pai pusi asopi akleng abang ta choningripon. Lasi achor pen ta chebohong he hem asor atum pen ta charvo ave. Thenglang ta pa-en-elo osomar chelana chot asopi school thondun chotlo pusi anipi ta pherangke athengno ningjedun. Lasi nang nahok le do ta vangnon netum thangta pupelo pusi anipi abang ta choningripon. 26 arni, arni kangsam sari pinta bilomlo. Ini ke anuttin aphan than tekang si belek belek ason si than tekang. Neliphan nangthan tekang ke bojar damji, ham bojar chukri dunji pusi neliphan nangthan tekang. Oh, neli ta hem nangli pame milang hatovar beng beng si poisa nangkepon. Neli enpon. Iki dolo. Abangke. Oh, lapulo osomar ta do, osomar ta biheklang. Labangke pado-ik-elo bo pulo. Neli hem pen ta. Ke neli ta kam ta choklem thai dam longledetlo. Hem si do nanglelo. Ala chevangthu pute neli ta aphrang ateng kam choklem longpo pulo. Neli ini ke gari si solaidun. Dak Lubonghat gari. Phone ke ot, ot ke he. Ke thekdun longle. Muthe phone adong he theklong. Kata ardeng kata phone dolo. Labangke. Kecho ini arni ta kecho kejun thangta neli patidar dip kena. Pupelo. Alang puthot chevangthu pute neli ta ko kam pen thu longpo. Ente Kache Terangpi.